Apes bener sih lu, Jul, hari ini. Kata gue juga apa? Pun palam duduk di belakang, jangan duduk di depan. Kempes ban tuh. Ya, Mang Buluk apaan sih? Ini semua gara-garanya Mang Buluk. Tadi bukannya bantuin dagang, malah gak godain cewek. Gimana sih? Deh, berantem mulu sih. Ban yang kempes, gue yang diomelin. Emang iya, gangguin cewek mulu, bukannya bantuin kita kan nurun-nurun barang kayak apa kek. Taruh pulang lu liatin lu. Apa liatin apa? Buset deh, ini gimana nih sekarang? Bawa dongkrak kagak, Bang? Bawa dongkraknya, Pok. Terus ban serepnya bawa kagak? Kagak bawa. Lu bagaimana jadi supir sih lu? Bannya serep kagak dibawa? Lupa, Bang, lupa. Lupa, apaan yang diingat sih, Bang? Tinggal bawa ban doang. Norak lu. Ini semua gara-gara Mang Buluk nih, godain cewek mulu. Enak aja lu kalau ngomong. Edoy, Jul. Edoy, edoy, edoy. Iya ini. Agak sedih sedikit, agak sedih, agak sedih. Apanya yang sedih? Kitanya biar dia bisa nolongin kita. Ih, dia males banget. Assalamualaikum. Salam. Kenapa nih? Nih bannya kempes, Bang. Iya nih Bang Edoy, hari ini Julia sial bener. Barang dagangannya banyak kagak ada yang laku, kagak jadi diborong. Terus habis gitu banyak kempes lagi. Eh, Julia, kamu kelihatan capek banget mukanya, terus bete lagi. Ah, kalau gitu, Julia sama Surti pulang aja. Naik ojek. Saya di sini sama Mang Muluk, ya. Bener, nggak apa-apa ya kalau ditinggalin? Enggak apa-apa kok, nggak apa-apa. Bener ya, Bang ya? Udah deh, ah, yuk. Udah deh, yuk. Ah, tahu lah, tahu deh. Udah. Udah deh. Udah. Assalamualaikum. Salam. Berarti ya. Julia! Ya! Apaan sih, Bang? Ah? Aduh, pergi aja. Gua kan aus, tinggalin gua duit kayak. Ya udah nanti beli es krim, ribut amat sih ah. Bener nih, Iya, ntar es krim. Es krim sama nasi sebungkus ya, Doy. Iya, udah urusin dulu ah, cepet ah. Yuk. Ponakan brengsek. Ayo. Yuk.